öksürük neden olur? Yani balgamsız, boğazı gıcıklandıran öksürük. En sık nedenlerinden biri viral enfeksiyonlar sonrası kalan hassasiyettir. Grip geçer ama öksürük haftalarca sürebilir. İkinci sık neden alerji ve geniz akıntısıdır. Boğaza akan akıntı öksürüğü tetikler. Üçüncü neden astım. Bazı kişilerde astım sadece kuru öksürükle ortaya çıkar. Diğer bir neden ise reflü. Mide asiti özellikle gece yatınca öksürüğe neden olabilir. Ayrıca sigara, parfüm, tozlu ortamlar ve bazı tansiyon ilaçları da kuru öksürüğe neden olur. Kuru öksürük 3 haftadan uzun sürüyorsa, gece uykudan uyandırıyorsa veya nefes darlığı eşlik ediyorsa mutlaka değerlendirilmelidir.